Кӕрӕдзи ӕмбаргӕ ӕмӕ уарзгӕ 34 азы цӕрынц нӕ дарддӕр ӕрмӕджы хъайтартӕ. Тохсырты бинонтӕн сӕ бон сси кӕрӕдзийы хсӕн хъӕрмуд ахастдзинӕдтӕ бахъахъхъӕнын. Сӕ цардмӕ фӕстӕмӕ акӕсгӕйӕ фӕсмон нӕ кӕнынц. Мидбылхудгӕ ӕрымысынц, куыд базонгӕ сты уыцы бон дӕр. Не сфӕлдыстадон къордӕн радзырдтой амондджын бинонты сусӕгдзинӕдты тыххӕй. Циндзинады ӕмӕ хъыджы иумӕ уӕвын, зындзинӕдты сӕрты хизын, фӕллой кӕнын ӕмӕ рухс фидӕнмӕ бӕллын. Тохсырты Алыксандр ӕмӕ Цӕбиты Людмилӕ иумӕ сты 34 азы бӕрц. Сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, афтӕмӕй дзы сусӕггагӕй ницы ис. Кӕрӕдзийы ӕмбарын, кӕрӕдзийӕн аргъ кӕнын, иумӕ хъӕбулты хъомыл кӕнын, раст фӕндагыл сӕ слӕууын кӕнын. Стыр бинонты иу ран бадынмӕ не вдӕлы, алчидӕр фыдӕбон кӕны, чи дыргъдонмӕ зилы, чи халсартӕ садзы, чи стурвосы кой кӕны. Фос дарӕм Хуыцауӕн табу мӕ фарсмӕ чи ис, уый руаджы кодтон, цы кодтон, уый ӕххуыс мын кӕны. Кӕм кӕрдӕг акӕрды, йӕ бон цас вӕййы, уый бӕрц дӕр. Нӕ куыст нӕ баззайы цыбырдзырдӕй. Мӕ адӕймаг кӕрӕдзи кӕм барӕй, кӕрӕдзи дыууӕ уӕд айдӕр гыццыл цӕмӕйдӕрты фелхъивыс дӕр. Алыксандр ӕмӕ Людмилӕ схъомыл кодтой цыппар лӕппуйы, ныртӕккӕ та цин кӕнынц сӕ хъӕбулы хъӕбултыл. Арӕх ӕрымысынц, куыд базонгӕ сты, уый. Алыксандр минӕвӕрттӕ арвыста Сындзыхъӕумӕ. Не рцардтёимӕ фенин зӕн, цыфӕнды зынӕй дӕр зӕн, кӕрӕдзи куыд нымайӕм, кӕрӕдзи куы мбара адӕймаг, уый дӕр зӕн зындзинӕдтӕ федта. Ӕз дӕр зӕн мӕ царды цы федтон, зӕгъгӕ, мӕ зӕн кӕрӕдзи уарзиккам, мӕ цӕриккам. Ӕндӕр зын куыстытӕ та ницавӕр куыстӕй фӕтӕрсдзынӕн. Кӕрӕдзийы ӕмбарын ӕмӕ уарзын, бинонтӕ къуылымпыдзинӕдты сӕрты хизынц. Цы ӕвирхъау цау ӕрцыд Алыксандр, уый йын йӕ ныфс нӕ асаста. Людмилӕйы дӕр нӕ баурӕдта йӕ амонд ссарынмӕ. Цыдӕриддӕр ӕй йӕ зӕрды фӕагуры, ё йын скӕнын, хӕринагӕй уа. Мӕн афтиддӕр ё йӕ зӕрдӕ бацагурӕд, уӕддӕр ацӕудзынӕн Алагирмӕ уа, горӕтмӕ уа, уӕддӕр ацӕудзынӕн Дзӕуджыхъӕумӕ, уӕддӕр ын ӕрбахӕсдзынӕн ӕмӕ йын скӕндзынӕн. Сыхӕгтӕ дӕр ма афтӕ фӕзӕгъынц, Сау хатырӕй йӕ зӕрдӕмӕ, дам, цы нӕ фӕцӕуы, цы исты куы фӕцӕуы, уӕддӕр, дам, фӕцӕйуайыс ӕлхӕнынмӕ. Уӕдӕ ма адӕймаг хъуамӕ кӕмӕн кӕна, уый мын куы нӕ уа, уӕд мӕнӕ мӕ цард ёй у мӕ цард, мӕ ныфс ёй у. Ӕз афтӕ фӕзӕгъын, ӕвӕццӕгӕн, Хуыцау нын куы мӕлӕм, уӕддӕр иумӕ. Уарзын ӕмӕ иузӕрдион уӕвын, аргъ кӕнын амондӕн, цӕстыгагуыйау хъахъхъӕнын бинонты фарн ӕмӕ ууыл ахуыр кӕнын кӕстӕрты. Уӕвгӕ 34 азмӕ уыцы арф хъуыды Алыксандр ӕмӕ Людмилӕйӕн ссис сӕ царды нысан. Гӕззаты Зӕринӕ, Цъӕхилты Лидия, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.